Gledalci, ipak svi dolaze, izgleda da će sala hotela Složna braća ipak biti ispunjena do posljednjeg mjesta. No, prije nego što se ponovo uključimo, pogledat ćemo šta su najpoznatije jugoslovenske džuvegije rekle o svojim proslavama novih godina kad su bili mali. Pa dobro, možda iz djetinjstva, neka traumica, strah. Baš je pravo za pravo. Imal sam psa Hunda na straži, Hund se zval, ki me ujel tak i uvek kad se setim njega, setim se njegovog lajanja av i tak naprej. Ja sam kao mali pas Alife. Trauma. Jednom prilikom za božićne blagdane došao je jedan prijatelj kod mene. Okitili smo jelku, međutim on je uzel moj dar ispod jelke, tak da mu to neću zaboraviti nigda. Ja sam kao mali pas Alife. Da, trauma. Da ti kažem što će moju traumu najveću. Ja sam kao dete upao u bude sa rakiju. 24 sata nisam došao sebi. Polivali me vodom. Bre, čoče, bre. Razumeš? Bilo svega, razumiješ, Dernek? Svi smo mi tu cugali, pili, kakve koke. Man, ja se ne sjećam novih godina z glave, znaš koji smo mi pijani bili, teške. Pa dobro, a šta ste pili? Kako misliš, šta ste pili? Pa mislim, loza pivo, štok pivo, konjak pivo. Nemoj to, Ama ja sam kao mali pas Alife. Da, traumiti? Pa, ne znam. Ja kao mali sin za novogodišnja tako zbrta smiješata su različiti hranilići i napravi golema zbrkata u stomakut.